et s'envoler. Les enfants, les petits oiseaux prisonniers, vers la porte, vers la liberté. Un petit dé à coudre et 3 coups d'eau. Au-dessus du perchoir, un ours de sèche. Et un petit piaf triste de vivre en prison. Ça met du soleil dans la maison. C'est ce que vous diront quelques rentiers vicelards, des vieux schnocks qui n'ont des trous d'air dans. Une fois dans votre vie, vous qui n'êtes pas comme eux, faites un truc qui vous rend heureux. Ouvrez, ouvrez la cage aux oiseaux. Regardez les s'envoler. Les enfants s'y convoyaient, les petits oiseaux prisonniers, la porte vers la liberté. Si votre concierge fait cuit sur faux, avec ses perruches importées du ses canaris jaunes, les cybergaliers, à votre tour faites-le. Soudainement exclamez-vous, Dieu, quel plumage. Mes chères madame, on vous demande en 3e. Et des clapignoles, oral contournées, mais